Qawa' Noé, a'an intío, a'an inprimo, a'an insobrino, xtiy inpapá naq aj ye. Naab'al te'xye naq ak yo'qeb' sa' xam te'xye. K'aru qayoom ayawa'? Pe'xyinqa raj kampañ qak'e. Jo' ese red social awa'. Jo' k'ulun qawaj Elista b'aqok'e. Ink'a' nanpatz' aawe chaq li Qaawa'. Toj irix li xab'aj sa' ruuchich'och'. Ma wank junaq aawe? Ink'a' nanpatz' aawe a'an. Por eso k'irun hermano, sinyaab'ak naq naq yo li coros, pero li tenamit xuwajel. Ut xwil ajwi' naq xexloq'onin ma wank junaq amén. Wank aawe xatyaab'ak tuq'is wank nekexinra nekexyaab'ak. Ma xik' nekexwil ink'a' nekexyaab'ak ink'a' teeyoob' yaab'ak chiru la Dios. Wank nekexye ha chan naq tinyaab'aq ma maak'a' pa tintumin. Moko xmaak ta tumin nokooyaab'ak ma wank junaq amén. Qatumin qawa wan toj xooq'olok tustu qahal yo chi elk li kenq yo chi elk li kape wan chjunil li nasaho'k wi' qach'ool naq tootz'aqonq raj sa' li sumlaak naq taak'ulunq li qanovio ani put a qanovio yo chaq xkawresinkil qana'aj jo'kan pe naq ojye li Qaawa' xiwe kawresinkil eena'aj ut naq xyaalo' chaq tojo' naq tinchalq chexokb'al b'ar chunchuqin laa'in aran ajwi' chunchuqex laa'ex. Oh. Ma nakawaj ix sa' choxa, hermano. Xmaak ut xwi' naq aqaj naq wanko ye. K'a' raj qayoom arin si ink'a' naqaj xik. A' wa chik xkueb' los Estados Unidos wa' pastor ri kinume'k aran. Aran xiwxiweb' wan xkueb' sa' moja, wan xkueb' sa' migración. Ink'a' nako'eraj chaq laj Guatemala aran hasta xq'iile chaq xchapb'al ya wulaj wulajeb' chaq chi aalinak anaqwan. Ya Estados Unidos. Ut sa' choxa ma Estados Unidos. Ma ch'a'aj ok aran. Ch'a'aj. Pero moko ch'a'aj ta naq tqachaq aq'e. Por eso xtuq'ix e'ok li ralal qawa' Noé. Jo'kan naq kilex acheekel hermano, k'amomaqeb' xb'e lee kok'al sa' kuut. Wank junaq qana'chin ya junes wark yo sa' rochoch. Ayuqex axxa'an. Maje' tooxik rich'in laa papá. Kanaaqex sa' ochoch. Ayuqex laa'ex. Taataaqiheb' chaq. Xik'e chik xa ma wan aab'ok. Ok xk'amel aab'ok ana. Ma wan aofrend. Ya ofrend xa kim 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 talos qawayon wayon. Taqsiru nikik'e chaq ofrende lee kok'al. B'antiox eere. Wan ch'en t'ujix li chaq sa' kuul. Chenarataw raj xaqa arroz. Yo, maak'a' tumin maak'a' mixk'e chaq naq inketzal mamá. Mamá kaan maak ma wan junaq amén hermano. Ut wan li 10 sa' boos, wan li 10 sa' la carter, wan li 10 sa' la billetera malo winq. Rina neke'chal li sa' campaña jere, wie pasaaj, wie xe'chal anaqwan wa'raneb'. Cheloq'aj arroz ana' k'aru teeraj wa'i wa'i naq anchap xjek'inkil at was wiitz'in. Ma wan junaq amén hermano. Porque moko ka'aj ta li twaj kole'k, twaj ajwi' te'kole'q a'an ma wan junaq amén. Moko xmaak ta li naj predicador, ah, qawa' Elías xaye raatin li Dios, nume'q chaq laa qana'chin sa' iiq, saaraj chikan, ma wan junaq amén. Li ne'ye re wixaqil. Q'elaata chi sa' kuul, li hermano qis tamit, q'elaata chik. Ma b'ar tawi' ixqil pastor ja'naq chi ok sa' b'eleb'oor t'ilinb'aq ikuut. Ka'atak wi' quq'at sa' rtal meer chi b'eleb'oor, ma'anini laat kuuchil, ma wan junaq amén, hermanos. Moko aawe ta nansik chingere. K'ulun li Qaawa', b'ar wan qana' Lucy xk'ab'a' li wixaqil hermano. B'ar wan li qana' Lucy muchaq li Qaawa' chingere. B'ar wan qawa' Elías. U li qana' Lucy reet q'axtas ma wan junaq amén. Por eso xt'ujix mare nakaye naq tinb'axik tanaa chik at papá porque an pastor saraj chikan. Aram maajun chap licenciado ma wan junaq amén hermanos. Allí k'erux qab'anu naq chap ay Dios mkuchata naq onsoka ak'ach ya neke'xyo paciencia. Ah, Dios k'ase como tus tik'in ke'xye chirix lix rosaria. Ink'a' xok li ak'ach. Tumin traj, pero se choxa maajun chap licenciado ma wan junaq amén hermanos. Chqajunqalo tohulaq sa' xmex li qajawal Jesucristo. Ma wan junaq amén hermano. Ma wan junaq gloria a Dios hermano. Dejo los aplausos de Jesús. 10 y 36 es quin tiempo. 10:58 anaqwan jarub' minuut xink'e. K'emaq chaq e computadora aj tzolonel. 22 minutos. Ma tz'aqal xinye? Tz'aqal toq'ob' eeru teeraj re tiempo. Wan neke'po' naq ink'a' nakatz'e tiempo. Junxil nikinpo' naq ink'a' nawan intiempeb' moko xe'xk'e ta b'i' intiempo chankin. Anaqwan ink'a' chik wan junaq amén. Ma xintz'aq etiempo ink'a' loq' naq xwab'i raatin li Cristo ma wan junaq amén hermanos. Pero us ajwi' twanq eetiempo, us wi' chik k'ihaq wi' laab'ich a'an aj enaq b'oqb'ilat xe'xye aawe chakcha sa' qayanq chi loq'onink. Chawil taab'oq aawula' sa' sumlaak, chiratb'al oq chirix li kab'l ut tatsuq'iiq taaq'axtesi regaal. Ma chalkeb' tib'i aran? Wan jun almuerzo chan David. Neke'xk'e invitación qawa' Elías, wan jun almuerzo a las 12 del mediodía. Ton ye ruxaq tooxi chi wa'ak moowa'ak aran tz'aqal toowa'aq chik. Wan junaq amén hermano. Entonces ab'i b'ibi, jo'kan naq qak'e qach'ool t'uqix tz'ajom, ex tuq'ix. Yo'qeb' chi uub'ej, toj saajil sa' qawil, ex ex tz'ajom, yo'qeb' chi uub'ej. Maakanab' aj Qaawa'. Maawil li neke'xkanab', maab'on aawib' rik'ineb'. Pe toj yookat laa xinkanab' laa'in, malaj tinkanab' ajwi' naq kaye laa, katink'as chirix kanab', ma naanaw ma li Dios mare yal ak raj wi' sachk, moko wan junaq amén hermanos. Por eso xye li Qaawa', mas naab'al li b'oqb'ileb', moko k'iheb' ta li te'kole'q. Sa' eech'ool naq toox, ma tooxik chiqajunileb' wi' naq yaye jun templo. Tk'ulunq li Qaawa' naq tooxik chiqajunilo. Wan todos los santos marche ya. Xko' li jun mama' tem sa' tz'a centro chi yo. Ancha junqaq te'xik wan junaq amén hermano. Ay Dios, ani tz'aqal tz'aqal li tz'aqal rixqilal tz'aqal xwinqilal seeb' seeb' loq'on li Dios a'an li tul saapuuq ma wan junaq amén. Ay porque naq minru kusoochal ta raj. Naq q'oqyink li Dios yoo chi xik li hora tinyuwa'. Wulaj naxik insumaatin sa' xtrab'aaj. Aak'as chirix ink'a' titataj li Santil Musiq'ej. A las 4 taqsi ajen chaq li Qawa' Jesús. Ma nawar li Jesús, hermano? Ma nawar? Malaj kutan naq taw xna'aj? Yo li Jesucristo nujenaq rik'in xwankilal. Ma tootijoq a la 1 de la mañana, ma tootijoq wareq q'oqyin, ma tootijoq saqew, wara li Dios qatenq'ankil. Ka'ajwi' nanche'ke t'ujix, allí xinwulak, cherilaq eerib', k'ehomaq eech'ool, k'e aach'ool qanachin, tijon chi xab'alaako', chi ayum, tuq'ix, tijoqo sa' komonil, qeeqe, qasik' an xikana sa' eech'ool. Re nasik' tuq'ix ch'ajom laawi, laamam, laawalib'. Jo'kan naq chib'oq chaq li ralib' sa' kuurt. Picha junaq aj 14 laawochoch yaal qan ch'ina ix atcha sa' wochoch tatxi chi wix sa' kuut tinaataaqi chaq atre. K'an nawaj a jo'kan pus awaj echal wi' taawil. A'an taqapaab' li Jesucristo. Wan junaq amén, hermano. Wa china taqla sa' wen us b'et wi li b'ayut nala' yaal aawe. Mali naq tawi aana'. Saach ku chik Ojkol li ralal anme. Oxib' xyum, oxib' ralib', jarux k'o'al tawi. Rik'in ralib' rik'in xyum, waqib'. Us bi xaq inyaq us bi naq ok'eekil li b'uut'ya li Qaawa'. Ma tatb'ay chi kamk o pastor tat okon sa' ha'. Ma tatb'ay chi kamk. Am taajiiqu. Ka'ajwi' taatuhaq isa'. Xinkam chikan. Pero ma kama' li xam. Ma kama' li xam. Yo li xam. Chayalaq laawoq sa' xam ulaq mara ixtilembaq naq taakuj rub'el ak'il. Yo jarukwa b'extiqwa li xam tiqwa li Qaawa' naq ye. Wuqub'wa tixtiqwasi li azufre chan li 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 Apocalipsis. Wan junaq amén, hermanos. Dios. Pero mukuqeta laa'an reheb' li ink'a' te'xk'e xch'ool. Reheb' li kok'sa' neke'el neke'ok. Xik' rik'in ojil tz'ajom kok'sa' neke'xk'e xrekonsil. Tink'e wi' chik inrekonsil qawa' Juan k'e aawoqsi injolom. Tink'e wi' chik inrekonsil jun chaab'il t'anik. Sa' jo'po tink'e wi' chik inrekonsil jun yal jun cerveza ink'e wi' chik inrekonsil. B'atz'unk yo'kat moko akalsetin ta li Qaawa'. Wan junaq amén, hermano. Xat-ok, xat-ok. Wan naq yal naq kanab', naq yal na'el, naq yal na'ok. Uy, ma taataaqi li Qaawa' malaj tatxi sa' yaal. Mar wan taab'aj. Wi taataaqi li Qaawa', kinb'i. Wi yal nakamiin ru. Ojye ajwi' li Qaawa', ani naraj intaaqinkil chinixtaaqiiq. Ut ani naraj xb'aanunkil li naraj xb'aanuuq wachaq ma wan junaq amén, hermano. Ab'i, moko ojk'et moko xb'ak ma taawaj kama' yutuksok li Qaawa' ma taawaj malaj ink'a'. Ani naraj. Qawa' Dios eerik'in, texxaqliiq junpaataq hermano. Totijoq. B'antiox inwa' qawa' pastor. B'antiox inwa' hermanas ixq b'ar wankex nak'e xsahil eech'ool. Sa sa li kaal xqaket sa' wa'leb'. Toj twanq anaqwan. Wulaj taachik xqaloq'aqi qe. B'antiox eere. B'antiox inwa' lintzekem. Ma yal maak'a' ta linwarib'aal xexin warib'aal hermano. Warin. Yal wib' naq nach'. Ma teek'e xsahileb' xch'ool aj Chimote wanqin sa' viernes hermaan. Wanqin Iglesia Bautista Cruz el Pato sa' Yaxe' Petén se' wi' xamaan. Ma teek'e xsahileb' xch'ool Cruz el Pato sa' Yaxe' Petén. Fray Bartolomé de las Casas wanqin sa' oxi xamaan. Ma teek'e xsahileb' sa' xch'ool. Us. Qamutz'aqi qu. Totijoq hermano. Qamutz'aqi mutz' laawu. Yal li Qaawa'. Jun li b'ich li b'ich hermano. Jun ajwi' kach'in li b'ich. K'e laa tela. Mutz' laawu. Ma yookat chi tijok Qaawa' chaqat re. Jo' naq xe'kole'q Noé kamar toj kole'q chen inmama. Tenq'a inmama inpapa wa' ut tenq'eb' inko' chaqat laa'at qana'chin. Tenq'a linyum, tenq'a li wixqa'al. Ma maajun naraj xpaab'ankil li Jesús, ani taapaab'anq taakole'q wankat sa' rahilal hermano. Us, titijoq, us, us, us. Wi wank junaq wank sa' rahilal, qawa' Sebastián Pacay yo chi wankil sa' tul. K'e chaq xsahil inch'ool yookin chi wab'inkil chan naab'aleb' li hermano yookeb' chi ab'ink qe. Taqab'icha li b'ich kami naxye. Hay momento que las palabras no me alcanzan para decirte lo que siento. Bendito Salvador. Hay momentos que las palabras no me alcanzan para decirte lo que siento. Bendito Salvador. Yo te agradezco. Chanacaba Valdemar en los Estados Unidos, en Pesca y Reconcilio. ¿Cuántos ateos se escuchaban en Cachilachetem? A la cual en la iglesia. Chacalishak en Cana Carmen, Virgen Jesús. Chacalishko Cana el Virgen Emilio. Cuide Juan Joseph, George Papa Juan Manuel. George Eusebio Gonzalo Manuel. Dios. Kailangan na quizzes kay reconcilio. Tsaka ni Centro Chiyo. Kaya makecho chitiko kak chi Centro Chiyo. Tok nalak kagel Dios derecho. Kakana makir meshmuri Dios. Kakana makir meshmuri kakwa. Makakol sila sinakto jabak to tijo. Matyo sinkwari ko kasi sakwa. Tsaka ni coaster, ni microbus, ni camión, ni moto, ni carro, sa tsaka ni hermano. Tapos diretso ni Freddy, timon ni llanta ko. Sa konsi ko taro Dios mío, tingkulong ka rin. Dios Jesús, amén.